Nilhah pha, nilhah pha. Live hung lut jouse, nabonchauvin nilhah pha. Pung 10. Pung 10 hung lha ding ahitan. Koi koi a hahna um nalai uva, koi koi na imut gam u tam. Na imut gam u tam. Live hin ve jouse hung lut un. Phat chomkhat ana kihoulim utin. Tulai hi buina jat chom chom akinei cheh in, thusoh ho phaten lungdei bangin ahung kisei thei pon. Injo le ajeh kahin sei ding ahi. Hichun live hung lut soso un lang. Regular tah in thusoh ho ahung kibuipi man pon tulai hi. Noukim Singsit, nilhah pha, nilhah pha sopi. Live in ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Atunna ding um le pha ding, atunna ding um lou jeh a kahin joi tho hi. Hung kithing mai thei hi o. Pung 10 lang, pung 10 ahung lhah phat na hi. Avei jong hi hung lhom ding ahitan. Hin ma bol ding kiti le ki-ong man mong mong pon. Hichea chu kahung gei thim le tun lhah views hung lhom ding ahitai. Kahung kigong tup mo se su jeng e. Tulai hi buina neo neo akinei jeh in lungdei bangin ahung ki online jou pon. Chutah le lungdei bangin video ho ahung kisem jou pon. Alungdong tahtah jong i um uvin. Chuchu in jo le ihin sei diu hin. Hiche chun live hung lut cho cho un lang. Pung 10 hung val ta jong le. In jo lang le tulai ipi jeh a lungdei banga video kahin sem thei lou ham, ajeh kahin sei ding ahi. Tu hapta sung, Monday nia pat a chun video kahin sem thei tapon na. Tuni hi Friday, Friday nikho hung hitan. Sem ding a kiti ji le aki-ong man mong mong pon. Hia chu ipi jeh ham alungdong jong i um ve tulai hi. Na thip mang kei inge ti jong nang um uvin chutah le. Ka ngah jing uve. Ei ngailu mong mong hon. Tuchan gei hin ka ngah jing uve. Na video thah ka ngah jing e tia hin sei jong um in. Kipa um in. Buina neo neo jeh a chu hin kisem thei lou hin. I dam uva le, ahung ki on lang le, neo neo i hung on lang u le, i hin pat kit diu ahitai. Lawrence Guite, jan pha, jan pha sopi, nilhah pha. Stephen Gugut. Hi, Stephen. Lawrence Guite. Tuni ipi na bol a? He, hin jo ka sei sei tan tulai hi buina ngan, buina ngan nei jing in na. Aki-ong man mong mong pon. Comment ho chu hin sim ji o. Nge ka hin sim ji hi o. Tang hi comment ka hin sim hi. Pung 10 hung val tan. Pung 10 ahung val phat na hin, mi jong ahung lhom thei ata in. Tun lhah beh chu kima bol hen kati le kama bol thei poi. Jong le, ana kihet them u tin. Live hin ve ho jouse nabonchauvin kahin lem uvin chutah le, live hung kichai a, offline a hin ve ding ho jouse jong nabonchauvin, kahin lem soh kei thotho uve. Adih chu i on phat nu, i bui phat nu kibang lou hi jeh a chu. Tutua dinga kei live kache vanga hi a-ong lou khat jong, khat le ni jong chu i um diu hin jeh a chu. Ana ong lou a, ana kisei mo ahilou le. Buina chom chom nei jeh a live ana ve man lou ho. Chutah le khonunga offline a hin ve ding ho jouse jong nabonchauva kahin lem soh kei uve. Ipi na lhai lhai hin ange. Thil khat kaneh le kalunglut kei na. Hung lut loi loi un, pung 10 hung lha tan sot tah i live jou lou diu hin. Avai gei hi hung vai gei jat ahi tan na. Avai gei thim phat nai hung lut talou ding kati le, phat sot tah hi lungdei bangin video kahin sem jou tapon. Video kahin sem jou lou jeh a chu live beh hijongle ga kimuto te tia chu kahung lut mai mai hin na. Mutso um thim ta bou e na. Mutso um thim te kei jong hi kamit hi ve deu chun na hi. Kamit ngoi thim thim ei tai na. Tula kilal ji mong mong. Kamit ngoi thim ei tai. Ahivanga chu, kasei banga chu tula hi update thah hi kei a kona, keima channel a kona hi update thah hi na mu behseh lou diu hin na. Hiche jeh a chu kagel gel le. In hol mo jong na um mai thei u. Ei ngailu a tuni chan gei a ei tosot jing ho, support ei bol jing ho chun na lung u na dong mai thei. Ni na ngalal mai thei u. Itia update thah hung lou ham na nati mai thei u. Itia video thah hung lou ham na nati mai thei u hin na. Ahivanga chu ei mu nom lou, ei dem ho, ei seise jing kei ho a dinga vang chu kipa um tah chu hi ding hin na, amaho dinga chu. Hinla amaho chu kei ima in kagel tapon, tun chan gei a support ei bol jing ho a dinga bou kahin sem ji hin na. No Kim Singsit. Na bui dan chu na ji nei he tam. Nei dih dih, nei lou dih dih kihi doh tam te. Ji nei la ngai pon na, thil chom khat na, dammo chungchang a buina khat a um jeh a chu ahi bou e. Henkhogin Lenthang. Na vai gei te ngei ji na. Hinge vai gei mong mong tai, pung 10 lha kiti chu amai tapon na, kei jong kahe in. Hinla tun lha live kahung lut lou le, nidang le tua sanga kahung bui cheh kit ding, kahung lut man talou ding hi a chu vai gei tah hijongle, minute 5, minute 10 cha hijongle, chomkhat beh ga ki live an ta chu kahung lut mai mai hin. Vai chu vai gei tho ei tai. Hung lut loi loi un lang. Injo lang le ipi jeh ham ihin sei diu hi. Kabuina chu kahin sei ding ahin na. Thumbnail a pat na hung lut ho. Thumbnail ve a hung lut na. Thumbnail a vet na kona alungdei bong hitalou. Thumbnail a kona alungdei bong hilou phat na layout pei pei ho jong nabonchauvin mongpha. Mi abong khat hi, views kavet le mi abong khat hi, thumbnail amu jeh a hung lut na tam in na. Hung lut na, thumbnail amu le ipi hi dam ta an click le live hung lut, ahung lut le kei mu phat na chu layout pei pei ho tam in na lai hi. Hung lut na pot, hung lut na pot, hung lut na pot hi. Akipi phamat chat jing. Akhoh pon. Hiche ho chu mi ngailu dihtah ahipon. Ei ngailu cheng cheng in, tu chu chan gei a ka live na na vet u hin, kakipah thotho in. Lawrence Guite. Akul lih pei ding nei ta chu me, kijinei doh kom tangem. Nom hila. Ijinei le, ijinei nikho khu, lhuhsat kipat nikho hung hi ding a. Hita hi inop nop kine, inop nop na kivah, idei dei kibol. Leiset chunga chu kal lha a anom ding ipi um tadam na. Kul le kul lou chu thu chom hi a. Nom tah a hinkho man ding. 15 minutes hung che dei tan, minute 15 hung che dei tan. Phat sot tah in live jou lou diu hin. Ama bou chu. Ka lalin na ti ong, phat sot tah hi live jou lou diu hin. Live lou di tam kati le. Tuni chan gei ei ngailu a support nei bol jing ho, ei tosot jing ho, ei tilkhou jing ho, a ding ka gel le. Tu kah la, tu hapta sung te tau tin. Tu hapta sung, ina ti diu hitai. Tu hapta sung, lungdei banga ka hung online thei lou jeh a chu. Ina lungdon kha diu ham jeh a chu. Ka hung lut mei mei hin. Sot tah i live jou lou diu hin. Hijeh chun ipi lunggel nei uvam, lunggel chu hin kisei uvin lang. Stephen Gugun Guite. Kei chu thumbnail jeh a ve hilouvin live bol hon iti le. Abol dem ta ka nga nga jing e bro. Aphai bro. Mi abang khat ni thumbnail ve a hung lut jong um jin na. Nang chu thumbnail jeh hilou a. Ka live a na hung lut jin ka kipah in. Daniel Gangte. Kei chun la, cha na nei ding tam kiti, kati hi chu. Cha nei ding a i gel loi, a kut lih ding a i gel loi, upa i hisah loi, dimset jing in a khoh pon. Ka lim jong hi ga vet ding a chu cool tho dan ahi tan, ahivangin mo bou chu ti ga sei dam, neo khat ka ga thao thim tiu tin na, neo khat ka mai ho hi ta, ka ga thao thim jeh a hi, ka thao ka ma hi le, ipi ti ham a cool langa, mipi lhing, mipi langa hi ka kimu hin na. A pi langa hi ka kimu hin, a pi langa ka kimu vanga hi kei hi. Ta chu hen ka hi pon na. Chapang cha he, chapang cha he kei na lai bou e. Ma bou chu ka mial hi ka thao jeh a hi. A cool a mi nei mu thu hin na. Chapang cha he kei na lai bou e. Henkhogin Lenthang, tuni lha chu ka hin mu masat pen na hi e, ipi hile, imu tange, bol thei thei hin bolpeh tange, ole, Henkhogin Lenthang kipa me bro. Achaina pen a, na sei chu ka ngainom in na. Bol thei thei hin bolpeh tange ti chu kipa men, ni hin tosot uvin lang. Nei mu masat pen na hi jong le. Nei mu ding hi ta le nang jong. Bol thei thei chu ga bol in lang chu ta le. A nei mun lang mong pha hoi pen pen ka hin thot ne. Lawrence Guite a khoh hi e, kiphat lam ngai hi e, a kiboi cheng e. Nang jong kei jong mi jong. Tulai hi boina ngan ngan, boina ngan ngan hi jeng hi la. A kei seh seh kiboi ham ti jong le mi jong boi, mi seh seh boi ham ti jong le midang khat jong boi. Ahi chu. Leiset chunga hing nalai hi uvin, a boi lou thei hi pouvin na. Boi ding cha sa a lha hi. Thithim Kipgen. Like o. Ole. Kipa me, kipa me. Tu hapta sung, tu hapta sung kahung active thei lou hi, kahung active thei lou hi tu hapta sung hi. Hapta khat jou a kahung online le views jong alhom thei jeng tan na. Masang banga chu ha, mi 100 in a views jou tapon. Mi 100 in ave jou pon. Akhoh dih pon. Daniel Gangte, aphat pu ahi mai e, sir. Aphat pu hita hi. Ibui lou jong le, leiset chung chu kiboi intin, kitong intin, kine intin na. Chuchu ahi in. Gideon Kuki, Neocha namel chu ahen mong mong tai. Chi. Injo chu kan sei sei tan na. Kei hi ka tahsa phat jeh a hi ka hin so thu ahi in. Chutah le ka tahsa hung phat ta hile ka sam a ga sao jeh a hi neo khat ka hung kihen mu thu ahi o. Ka mel hi hen so hin kei vang ka hen nai poi. Lawrence Guite, na khutna na kibu chu kei neipi o, ipi ong ka khutna ka bu e. Chi ho ong. Chi nei bo e na. Chi chin pen ta he. Aman tam jong ei pui e. 1000 jong lhing lou ei bo e. Chi pen ta hi dei cha ho bro. Ima chai poi na chi. Deichat lou lou ding deicha ji hi. No Kim Singsit. Na buina chu hin sei loi o, ka ngah lal vale. Ok, i sei diu hi na. 30 minutes i hung lhin ting leu kan sei ding. Kan sei chai chai le. Tuna live jong in off mai thei u hi na. Chi chan 30 minutes ana lhin u tin chutah le. Live jong hung lut loi loi u tin. Lunghal jong um jap in. Hapta khat ho video ka hin sem lou chutah le live ka hung lut da ahile views jong ana lhom thei in na. Views 100 cha jong apha jou tapon. Jong le kho pon. Kei mitmo hin bui jeh a hi chan chu. Apha mai mai hin. Letpu Official. Time time carry ahi mai e na. U Let, Letpu, U Let nahi dan khat nei na lim a chu, na lim koi hi kan man ve. Ka dai kipu jong kichai te U Let. Parcel hin bol in lang nen thot nen. Lawrence Guite. Ka ga mo sei sei bo e. Ho poi. Na to chu kinong ka hen ai o. Mo abou chu anopna. I kitoh nu le nom e. Ta sa nopna si ka sei ju ei bo in. Gel thupi di behseh jong ei di he. Gideon Kuki, public school a class 5 i sim kum uva, Hatsiniao toh Niamboi na geldoh nalai jem? Gideon Kuki, public school a class 5 i sim kum uva, Hatsiniao toh Niamboi na geldoh nalai em, nalai jem? Na min tah in kikoi le chun pha dia, Gideon Kuki a na koi jeh a ka het thei talou pi ho. A het chu ka het na na. Hatsiniao chu ka het chu. Ka het nalai class 5 seh seh hilou a. Tu lit nung sanga jong khat veve le. Tua vang ei tapoi na. Class 5 hilou. Class 10. Iti kum de ta mo. Class 9 ham. Class 10. Class 5 sim kum na ti a na, class 11, 12 ka sim jing a jong chu, khat veve le, Hatsiniao toh hin kana kimuto ji hen nalai in na. Khat veve chu kana kimuto hen nalai in. Niamboi vang hi ka manghil ta e. Ka hai pah ta e. Ahi vang chu, ina kivop jiu chu, vadung a ina che jiu chu ka het na. Hatsiniao toh, numei thum lang toh, kei toh, nang toh, ihi di dan hin na het dan chu na. Eiho kivop thei chu, lunghal lang a um mong mong e. Lunghal hung um jep in na, ei vangin ka manghil gam tan. A Hatsiniao bou chu lengnu a i man jiu a ka melchih den den thu hin. Na mel vang chu vet tha tho e, vet ha tho e na ti dan ham. Sei sit ngan hello. Ni bola na vet ha ham. Hoimo nei sah vala na vet ha ham ahilou le clear lou ham na. Live hi clear lou jeh a chu vet ha ham ipi jeh ham ka he tapoi. Ahilou le net nop lou jeh a vet ha ham ipi jeh ham ka he tapoi. Rius Zotal. Chu chu hin na. Jamuna Khongvan Tabam, Janpha, Janpha sister, nang vang na pon tho mong mong e, ka live jouse in comment na bol jing kei in na. Na min hi la Meitei pau in um kit in, Meitei ni ham ka ti le la, eimi pau na them kit in. Ipi chu hile, live sia video ka sem sia na hung lut jia video na hin vet jing jin. Kum khat na dingin kipa thu kan sei doh masa tai. Kum khat na dingin ka kipah e, Jamuna Khongban Tabam. Daniel Gangte, olmo hi o, jing lang le hung tam nante. Anop na ga kitot bou se bro. Live view su thupi hilou. Ei ngailu chang chang hung du chu thupi ka sa jon na. Gideon Kuki Nengboi jo. Nang min jo hin sei ti mo. Na lim. Na lim ka views thei pon na live ahi jin. Midang ana sei sei sang chu nang min jo hin sei in lang. Letpu Officer. Ahung ding na het le masala dai ka hin thot thei ahi e. Ahung hi tam hi a, ahivang a chu. Hoilang in. Hoiya kihe phat ta da he. Ahung ti la ni nia hung chu let set set, let set set hi a. Ahung ti la tam mong mong. Ahung ding ho chu in kihe phalou ta se. Stephen Gugun Guite. Lawrence chu atohna tot sit ahi, Go Sando live a jong chu tot jing. Ga tot sa o. Apha e. Atot thim le. Ama jong live a vet ding ka kinem in. Hijeh chun hung tot nin lang. Kipana thei, mi nuina thei, mi kipasah thei, boldoh ho hi leiset chunga dinga pasat um pen, mi ngaichang pen, mi ngailut chang pen, min angai pen, ti dei ingin na, amaho tabang ho hi. Chu chu hin. Pung makhai hung lhing ding ahitan, kipa umin. Live hung lut jouse, na chung cheh uva kipa thu kasei. Alut lou lai ho jong hung lut soso un lang. Jinga pat a hi, idamna uva le, ni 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 thum hi, ihung kimuto kit lou diu ahitan. Ajeh chu video kasem man ji pon na. Itei chana chu sem man na ding chu kagot ahin, ahivang kasem man ji pon. Hiche a chu ni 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 thum hi ihung kimuto kit lou mai thei u. Hiche jeh a chu ana kihoulim soso u te kati hi. Fan hat val in kamit apeh tai. Fan ga ol lha ta ding khat ve. Lawrence Guite, ka tot them poi. Na tot them jeh a min tot them e ti chu la bro. Neo khat chu hung tot mai mai ta. Ajeh chu comment sim hi kei seh ka hi lou hin, live hung lut loi le pai u le nao dang dang ho jong. Comment sim gunset na hung jong um ji hin na. Noukim Singsit, Saikul lang na um ham ole hoi lang. Saikul a ka um aji hin na. Saikul a ka um hin ahivang a chu. Tulai tah hi. Tua hi tinge. Khol a ka che doh hin na. Khol a ka che doh hin, Saikul lang a vang chu ka um ji in. Jing hapta. Jing hapta le ka kile dei tai. Daniel Gangte, tuni lha ipi me na neh a hin sei o sir pa. Tuni lha chu Tuni lha chu bechang. Bechang toh, ana toh, bongsa go kipal. Chu thum chu ka neh dan hi tuni lha sei dan dan ta. Gideon Kuki, neh husa, ti asi na bang jing tau ve, nangho loi hi. Five isim kum uva, akho pen pa, Tingpibung pa, hiche geiya nei het lou de phatan ti. Na min sei in kati chu la chi a chu. Class 5 hi 2002, 3. 2, 3. 2, 3 hian. 4. 4, 5, 6, 7, 8. 2008 kum hung hi di dan hi na. 8 kum hin. 2008 kum hi a. Tua 2025. Pare kum hijat chi ta chu. 2023 a i loi ho ban i hai pa um ta. Ahi chu mel ka mu le ka het ji tho nalai na chu. Buina ding i mam lou pi chu. Lawrence Guite. Ipi nui ne thei a jong ka tot doh. Na be a diam. Daniel Gangte, tui ding ahi. Sa tui mo um kham na, bro. Gop ma gop hi han lang, ahing hi han lang ipi le. Changpah me kihon la jong chu i lha le. Asa i neh kha le tui tho tho e chu me. Stephen Gugun Guite. US President pa khu ka student ho ahi atia. Ka nuijat dan chu Second World War lai a chu gal kana kap ahi tai. Kana kap ahi ati. Comment dui ho ga check ta ding es. Topic chu ka hai pah tai. Kan gel doh ta chu. Hita chu sei ham. Phai jing chu le. Mi bol thei tah khat i nei uva. Gideon Gui, hibang lekha na them a service beh na bol lou ham o. He, ipi sei ta diu ham. Lekha na them a te, lekha them ni nisa khat nei kei chu. Na kichai deh ahi. Ahi chu lekha them tah tah class a topper hi ho jong service neilou tam na. Ima na kigel lou, lekha jong ana helou. Cha cha ho jong service nei jong um kit. Chu chu hin na. Ahivang kei vang hi service hi bye bye dan ahi tai. No Kim Sing, na tui don chu ka duchat nen tin ka ga don le atui lou. Lang hi tua ka umna hi sa in tin asat jeh hi fridge a tui chu koi na. Asat jeh hi fridge a tui chu koi, tui vot i don lou le hi thei lou. Fan jong hitai kilha khovah kei kei. Ahin. Vati chu gampam chu asat ni hiau vin na. In lang ngai um mong mong e. In lang a sa e kiti jong le, in lim noi a i um le vot chu. Lang hi pam si jong le sa, in lim noi a i um jong le sa, upai um lou. Eiho gam nom pen e, Kuki len nom pen e. Kuki len kala nom ding leiset chunga um ponte. Jeh a chu, asat jeh a chu, tui vot ka ga don ji hin na. Chi tui vot na hin tua chu. Fridge a pat a ka la doh. Hita hi. Hita hi sung i di dap ji ji lou le, i thei lou chu. Lawrence Guite. Vannoi a mi hausa lah a khatna a kipan le ka den. Ka khop tah dan hausat jong hi. Ka khop tah e, ka hausatna hi. Nang ka pi doh ngap te ta. He ha, vannoi a mi hausa lah na pan thei le. Crore 200 tabang nin bat sah te mo bro. Crore 200 jong ti dang e. 500 tabang, crore 500 tabang nin bat sah nang. Saikul lang sese, ahilou le Kangpokpi lang sese khu. Chochai kei ing kate. Mi kihisah thei vale. Sadar Hills lang sese khu chochai kei a, agam pumpi a ei hausa pan te kati. Hijeh chun sum nin bat sah in. No Kim Singsit, nei hetna. Injo a pat a i kihou hou vanga ka het lou nei chu. Kan het lou nei chu men. Ka het lou, ka het lou, profile beh hi ga ki views thei ji le, pha di ya. Profile lang ki views thei ji lou jeh a hi boi hin. Kan he poi. Ka het mi vang nahi det, nahi dam. I kihet to kha ham. Nang gel dan a chu. Stephen Gugun Guite, hung tot kit hita chu. Hinge bro. Ahung tot kit ahi tai. Leiset chunga mi tot chi ho, sei ding he ho, hi pachat um mong mong ho hi ve. K Thangzo, hi bro. Hi, nilhah pha, my brother. Lawrence Guite. Ipi ban sa ngai di ham dei jat jat ka pi le hi jing sa. Pi tho chu khonung le nin le suh thei chu la. Ka cho tho le chun nei le suh thei lou diu ta chu la. Dei jat jat ka pi le hi jing. Oh. Chu chu hin na ka sei dan chu. Nei bat sa le chun ka le pi thei e. Bat sa bat na chu um um jing thei hi a. Ka dei jat jat nei pi tho le chun khonung le nan le suh thei chu la na. Hi chi a chu. A min chu bat chu min put sa hi tin. Mo pi ho vang chu. Khonung le nin suh ting le hung boi di hi a. Chu sa hi. 42 minutes live i hung chi tauvin, pung khat lhinna ding minute 18, 18 minutes avat tan. Pung jong ijat hung lha tam. Pung 10, minute 40 jong hung hi kit ta in. Kihou jong anom in. Hichi jeh chun. He pau neo ho toh ti gam nom na hung uva bu i neh khom u chu la. Oh, oh, oh. Uisa i neh niu chu na sei ham. Oh, ti gam nom ho na hi dan ham. Uisa nia ipi ni tam, nikhat uisa nia ka hung neo thu chu na sei chu hiti dan hin na. Chu chu hile, chu tei lou chu ti gam nom a bu ka hung neh na chu ka he pha pon nan sei le, ti gam nom nan min pha jeh chu kan het chan ahin na. Chu chung hiti dan ahi in. Nang chu nin het hin ei vang a chu chinia jong chu. Bu vang chu i neh khom tau ve, ti tau te ei vang a chu. Koi pen chat chu na hi ta ham vang chu ka he ta poi. Ajeh chu hita chu kimel het hile chun na kihe ding ahin na. Hita chu kimel het lou jeh a chu. Nang chu nin het vang a chu. Kei vang chu hinge. Nangho chu khat le ni thum ti ho chu na um ve. Mi tampi na um ve na. Ka he soh kei a. Mi tampi ei vang chu koi pen chu na hi ti ta. Ga kimel het na min be chu ga kihe tu ha le pi le chun. Kho lou hin ei vang a chu. Mi tampi na um u chu ka het ei vang a chu. Koi pen chu na hi da ham vang chu ka he ta poi. Ei vang a chu chini khu thu chu hi vang chu. Nan sei a chu kan man doh e na. Chu chung hiti dan hi. Pung 11 hung lhah got le live hung lhom cheh cheh ta in. Hijeh chun tuchan geiya dinga live hin ve ho jouse ka kipah in. Khatvei a chun tua, tuni live hi hilou. Phat masa live chaina pen kana bol a chun. Mi view se, mi ave mong mong hi, mi 400 ana val in abang khat le mi 1000 ana pha jin. Hiti chun mi 100 200 anem pen hita chu view sum ji hin chini lha chun, comment ho jong lungdei bangin kana reply jou pon, comment jong atam ji chun. A comment kana simpeh man lou jong tampi na um in na, chutah le, pung khat val, pung khat makhai lang lhing ding chan hi live in bol phat uva hi. Kei jong kilal mong mong ta pung hijat chu. Hiche jeh a chu, hiti chan chu live in bol u kin jong. Khudak tah in, live chu kana that tan na. Ajeh chu pung khat makhai lang hung lhing ta. A view jong chu tam tho, comment jong tam tho, comment jong chu, comment hin bol ho jong chu kana sim jou talou na. Chutah le kei jong kalal ta hiche a chu live chu kana mo tha le, offline a inbox a ibola, comment box a hin live kana chai jou a chu na. Ibola hahsa sasa a, comment hin kibola, sim chai lou a, comment ijat ham khat sim lou a um nalai a, comment sim chai lou a, live na tha ham ti ho hi, nommo tah thu hin sei jong tampi um in na. Hiche ho chu, kin jong nopmo kana sa tho in. Thengsel a sei ding a chu. Min comment hin bol a, ei jong mi live ana comment ni bol a, i comment in simpeh lou le, akilung nommo tho in na. Hiche jeh a chu. Tutua live a hin ve ho, hihen lang offline a hin ve ding ho hijongle. Ajeh chu live sanga offline a ve hi ahung tam ji in na. Hiche a chu offline a ve ho koma kasei nom chu hiche nilhah a, live kibol pet na comment hin ve a, comment hin bol a, live hin ve ho jouse, na live u, live a comment na bolna ho kana sim man lou uva live kana tha, ka jao kha uva le, nopmo nasa pou tin, pung jong hung sot in, pung khat makhai lang val jen hi ina live u hin na. Chinhah cha chu tho in, chinhah live i bol chu, hiche a kei jong kalal mong mong ta. Mo tha ding la hithei lou. Mongpha kan thot ji, mongpha ka thot chai chai le. Mongpha hi ta kan thot, mongpha ka thot chai chai le. Comment thah hung kit, comment thah hung kit ting le chun. Comment chu reply kan bol kit le hita chu ban ban a chi chi le hin. Khovah tei tei ding a chu um ta chu a. Chi phat na chu. Kei jong chun mongpha u tak, mo tha i tai na kalal mong mong tai. A chu nopmo sa i um deu hin. Ana kihethem u tin. Hichu hin. Lawrence Guite, ka married nikho le chief guest a dinga kan kou di. Nahi ho ana kiging in, chini ting le chun 50 crore tabang kapeh di nahi. Nangin kei chief guest a nin kou ding, kin pilou nang jong neipeh di dan a. Chu tabang hi kihol hi. Nang lunggel tabang gel hi tam hen lang. Chief guest ho chutah le jinja um VIP ho min in kou ji hen lang. In sum peh lou ding. Amahon jong ei sum in pe ji le na. Chu tabang kouna ho bou hi kin kahol hi o. Chu tabang chu um a le kei nin seipeh ji ji ve. Kei in kou ji ji ve ti ve ne. 10:46, 48. Ei le. Ka mit jong apeh tan, mata. Tun ha dinga, live hi chana hi chai diu tan. Ola, i hung kimuto kit diu hitam. Ti jong chu hin. Lawrence Guite, ole na sin dan ham na dei ve ham. Pha jing a chu, chu i kilo da hi, i hinkho la kine jou tapon ten. Stephen Gugun, ole mangpha, ole mangpha, mangpha chilchal pan tau hitin na. Ajeh chu, achaina lam jong, ana ngaito tau hitin. Pung khat beh live ding kati le, 10 minutes avat nalai in, 10 minutes nga doh ding chu hahsa kasa thim in. Hiche jeh chun, nomtah a kei jong in lang kahung kile a, in lang a, in mun a nomtah a ka um lang le. Meitei te thusei le, i galmi ho le, ing na chik na kahung um lang le, nomtah in pung khat, pung khat makhai, pung ni i dei chan chan uvin. Free time kan nei ding ahitan na, free time kan nei lang le chun. Hiti chun nomtah in ana live pan kit tau hitin. Kei jong ka lal in. Ka mit jong apeh gam tah in. Mangpha, bye bye. Ole, bye bye. Live vet le khu kihe ji lou he. Live ho in vet tu chet le na. Khu kihe lou chu. I vet lam na kihe ji lou he. Khu na kihe pha ji lou he. Oh. Kino ka he ne cha he. Chu chu hi sau tin. Ka sei banga chu in lang kong lhun lang le, jing hapta le in lang ka jut ding ahin, in lang kan jut lang le. Hita chu in muna nom tah ka um ting le. Nom tah in kihoulim diu hita chu in um diu hitan tin. Imacha hitai hapta khat lang, imacha bol lou a ka hung um le. Imacha bol lou ti le live bol lou, ahilou le video sem lou a ka hung um le. Alungdong jong ahung um chel chel phat na chu. Kei jong lal sasa chu ka hung kisu ong a. Neo khat vai gei thim tah hi jong le live ka hin bol thu hin. Tuni chan geiya, ana dam dam nalai a, ka channel ana ngah jing ho jouse ka kipah in. Stephen Gogun mangpha chilchel ute, no Kim Sing Sit na lunggel sei lou la. O, ka hung lutna pen topic ka sei hai dan hi na. Guwahati ka che hi. Kei ka nu damlou na. Ka nu damlou jeh a chu. Achesa Monday. Monday ni ningthou kah ni a chu Guwahati ka nu kijen sah le Guwahati kana jut u hin na. Chu chu tuni chan gei hin kijen ho che jing in, hiti chun hospital ka che jiuvin, hita chu ka nu damlou vetsah a ka che u hi ti dei jeng in na. Hita chu ka nu vetsah a ka che jiu a chu, ka che doh nikho a pat na chu, akibui le hospital lang kilhei le, ihung kile le, hita chu in a kichol man lou, jan jong le pung 11 baro lang peh a hita chu kimu ji, hichea chu video thah ka hin sem man lou hin na. Tun lha chu pi le pi hung kisuto ham neo khat ka hung ma on jap jeh a chu ka hin sem mai bou ti chu, viewers ho hin. Viewers ho hi in, chutah le offline a, live a ve ho hin, chutah le offline a hin ve ding ho jouse. Topic ka hin sem chu kan hai pah dih chet in na. Title a topic ka hin sei pen chu kan hai pah dih chet le, nan sei lou kan thah gel doh hin. Ka nu jen sah a ka che u hi na. Chea chu ka bui u hin, tu hapta hi. Hita chu ka hung kisuh phal u le, akidam le, jing hapta le, in lam ka hung kile kit diu ahi tai. Ti chu ka hin sei mai mai ahi. Chu chu tun lha a topic ka hin sem na a, ka hin sem lona a point chu ipi jeh a, tu la thusoh hi hen lang ipi jong ka hin sem thei lou ham, video thah ka hin sem thei lou ham ti ho chu, ajeh chu, tua hi ka hin hetsah le hilchetna ka hin nei ahi tai, chu chu na hetsoh kei diu hitan, in lang ka hung lhun a, phatecha regular tah video thah thah hin sem lang leu, ana kimuto kit u hitin, nangho jong support na nei bol jing uvin lang, video hin upload jou ji jong leng, ana kihethem u tin, i dam val a vang hin, hin sem langa ka um pet na hi, phat ong hi ka vet kei a, phat ong hung um kah la khu, hin sem tei tei ding ti hi ka got ji hin na. Sa chu, phat ong ka nei a la vang chu kan sem ding ahi, ka nei man lou a le chun, in lam ka kile a, nom tah ka um lang le, video thah a, ina kimuto. Video thah ina kimuto kit diu hitan te, ti chu, ka topic. Tun lha live hin bol nau topic chu ka hin hai pah kha jeh a chu. Chu chu chaina pen a, neo khat time ka hin thah la ka hin sei hi in. Lawrence Guite mangpha kati vang a, nanga tah a ka vet ding. Nanga le jong ka imut. Okay bro, kipa um e le. Mo bou chu live ka tha got nei tan, i topic pen u chu kana hai pah hi o. Video ka hin sem thei lou na chu topic pen kana hai pah jeh a chu. Chu chu ka hin hilchen hi chaina pen a. Hian tin Liantouthang. Nang tabang ka hi sopi, nang thu thu hi jing e. Okay bro, kipa um e. Comment ngai tah tah, comment hoi tah tah na hin bol jing u hi, ei support jing ho hi, na chung uva kipa thu ka sei in, ei dem tah tah jong mi tampi aum in hi jong le, ei support ho ka gel doh ting le kei jong, ei dem ho chu imachan kan gel ji tapon na, ka kipah e, chu chu live na chai u tin, i dam uva le, tuni chan gei support nei bol jing ho, live ka bol cheh le cheh hi kana sei jing in na. Support nei bol jing ho, ei tosot jing ho, comment hoi tah tah hin pe ji ho, ei ngailu ho a dinga, khatvei hi, thilpeh khat vang hung um ding ahi in, hiche dinga hung chu, tutua vang hi pon, ina kigon diu ahitai. Sapte thusei le giveaway na. Giveaway hin bol vah diu ahitan, hiche dinga jong chu kigosa in um diu ahi. Ti chu achaina pen a kahin sei kit ahi, nabonchauvin, tuchung gei live in ve ho jouse avel in achaina pen a dingin nabon un mangpha kahin thot uvin, ka on lang le video thah in ana kimuto kit taute. Bye bye.